Jonnot dibo Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya handot tuf kaman. Sairó mikká saile dukkót Rohingya musolman. Fua bura leká dógoi mujahidor nam. Adá boyocót jonnot hamai loiba nojuwan musolman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 24 tarík Me 2025, cónibar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar zoruri Rohingya koumi hóbor, foila hóbor ede, Allaye Rohingya koumottú ekkán boro imtihán lor, mogor buzonot nuaiyér. Imtihán híyan óiye de, aijja din guzori giyé goi de íba, aiyédde hailla aibó de híbattu aró betor gua. Motlob, duniyailla aiyédde hailla betor din aiyé de, mogor Rohingyalla aiyédde hailla hóraf musibot perecanir din aiyé de, yián mutaim goijjá. Zeéñtteloti Rohingya koumor Allaró imtihán zeéñtteloti cúru óiye hééñtteloti Arkanot óti duniyar ze honó kunar mazé Rohingya zatilla din zibá guzori giyé goi híba betor gua, aiyédde hailla aiyé de híba ubattu aró dhoóñr perecani, musibot, dukkór, ocántir din. Hé hísafe Allar nozdik mokoror goijjá ói giyé goi, onorá Rohingya zati Allaró boro imtihánor mazé así, añára Rohingya zatilla din bodin endilla ocánti, perecani, duk, musibot iín aát tákibo de híyan. Hétolla nomuna hísafe hás gorí ze honó Rohingya zatir ham, Rohingya zatir hókkor mutallek ók, ze honó duk perecanir ók, ar Rohingya koumor bútore solodde perecanir ocántir ók, iín beggúlun din bodin bec ódde baade homodde nái. Motlob, giyói de hailla Bangladecór Army Chief General Wakaruzzamanor torfóttu ekkán boyan niyóille, boyan híyanor mazé kessú hotá Bangladecólla hoiyé, ar kessú Rohingyar mutallek, Arkanot asé de Mog bagi ya Bormar hókumotor mutallek hoiyé. Héçe bútore hoyekkán note gorá za de híin óiye de, aiyédde Disemborot Bangladecót zorur elekcon ón sa, ar elekcon ói baade zibá hókumotot dhái aibó, híba óiye de hókumot, ar dhoóñr dhoóñr mamala ókkol ziín asé iínor faisala zorur hókumotottú loonnán zimma asé de. Motlob, general elekcon ói baade zibá hókumot kaim óibo, híbaye dhoóñr dhoóñr mosolar faisala di faribó de. Héçe bútore Bormar zeén Rohingya ókkolor mutallek ziyán faisala asé, yián hás gorí Arkanor mosola, yián ekkán kafi perecanir mosola, dhoóñr mosola. Yiánor mazé Chief Advisor Daktor Holilur Rahman, motlob Rohingyalla boliyaré zibá mutaim goijjé Daktor Yunusor gormene, Bormar hókumot loi hotábattára hoiyé de thaimor mazé Bormar hókumot loi koridor, motlob border kúlibolla hotábattára no hoó hén hoiyaré íbaye boyan goijjíl, mogor arekbar zibá ehón UN or matahate emdad, modot ar dabai ocút iín beggúlun hás gorí Arkanor mazé foóñsaibolla boliyaré ziyán hotábattára hoór, yiánor motlob ki? Yiánolla boliyaré bicí dhoilla dec duniyait óti Borma Bangladecót óti maincóttu bout dhoilla sówal ókkol uçódde asé, aró maincé buzédde ekzon loiyaré inkar gorón ar ekzon loiyaré hotá hoón, yián ekkán dhoóñr sówal óde hotá hén hoói behéс ókkol ziín gorér, iínottú basi tónnan bicí zoruri hén hoói Bangladecór Chief Generalor torfóttu diyé de boyanot iín hoiyé de yián zana giyé. Motlob, ehónor zibá Bangladecór advisor gormen asé, Daktor Muhammod Yunusor, íbar torfóttu Rohingyar mamala óti aró endilla dhoóñr dhoóñr mamala ókkol iín tuáñra faisala nogoijjó, iínolla muúntu zendilla elekcon baade gormen aibó, tará faisala loibó de hén hoói ekkán hotá ziyánoré tulí ainné, yiánor fisóttu aró hoódde ki, zodi yián tuáñrar monmani goródde óile, yián Bangladecólla tohín beizzoti óibo, ar yián Bangladecór gormen óti pablike nosaár hén hoói ekkán hóbordar goijjé ziyánoré Mog bagir midiyat óti ar intarnecenal midiyat óti beca-beci breaking news hísafe highlight ór. Motlob, ehón Arkanor mosola, Rohingyar mamala bicí sensitive, motlob, zendilla buzonot aiyé héndilla noó, ar ziyán buzonot nuaiyé híyan ói zagói. Ehón Bangladecór mazé Mog bagir torfóttu kessú nomainda ókkol de feçaiyé, international power asé dé héndilla nomainda yó, ar Ruáingga ókkol loi hotá hoibólla Ruáinggar membar rakí ar yó héndilla nomainda ókkol de feçáiye. De feçáiyonor motolob óiye dé, ze honó surote Ruáinggar loiyaré milonor ekkán báhana gorón, yián international pressure loi ar Mog bagir power loiyaré goríbolla. Zendilla hítara Ruáinggar loi milonor mazé Bormáttu fiça hoónor mazé fúañti fiça hoón ar Arkanoré dec bana foredde óile Mogor dec banon, yárbaade Moge fúrai felon Ruáinggaré. Yián tarár main moksód. Yiánor uore international pressuror bútore hás gorí Amerika UN-or torfóttu Ruáinggaré zodi kobul nogoillé ar Ruáinggar loi nomililé honó ottót Mog bagiré support gorí nofaribó hén hoi héçe dhákottu hotá yián hoiyé. Ar dhákottu duniyait uggúa kanun asé, ceasefire negotiation goré dé héndilla. Héndilla kanun híbaré loi international lawyer lobby team dóriyaré Ruáinggaré mojbur banai dabau diyaré zodi nomanódde óile tuáñraré añára yó miliyaré fúrai felaiyum hén hoi international pressure diyaré Ruáinggaré honó dhílla háñ bulaibólla bóliyaré héndilla kucíc ó Mog bagiye gorédde asé. Hámicár dóilla Ruáingga zati ehón dui haçor mazé fori giyé goi. Ek dhákottu Bangladecór zibá advisor hókumot asé, toitta híbar torfóttu Ruáinggar loiyaré kucíc gorédde, zendilla aiyédde bosór Idor nuwás Arkanot zai foribólla Dhaktor Muhammod Yunuse yar agottú kemor mazé Ruáingga ókkol loi wada goijjé, héndilla ói faribólla bóliyaré hodún UN, Amerika, duniyar international dec loiyaré kucíc ókkol gorér. Hé kucíc yían Ruáinggar fáidalla bóli zodi kamiyab óiye dé óile Ruáinggar mustokbel dháka aiccé. Zodi kucíc yían Ruáinggalla gunári hísafe sóbut óiye dé óile Ruáinggaré arekbar Allaye basai loiyé héndilla óibo. Motolob Ruáingga ehón dui haçor bútore Bangladecór militarir torfóttu ziyán elan diyé, Dhaktor Yunusor kamiyabiré rukke fan óibo. Zodi Dhaktor Yunusor kucíc ziyán híyan Ruáinggalla bóliyaré borbadir sóbob boinne dé óile Bangladecór militarir torfóttu elan diyé dé híyan boro kamiyabir elan hísafe sóbut óibo. Ehón tuñí ki goríba? Tuñí aññí Ruáingga zatittú ar Ruáinggar lidar, activist, talim afta, buzóiya, elómdar, maldar iínottú dé honó hóbor nái. Kessú kessú manúic ókkol ar lidar, activist ókkolóttu hóbor asé iínor mutallek. Hítara duñra-duñri gorér, ehón Bangladecót óti dec duniyait óti visit gorér, mogor hítarar háisiyot hoddúr dé, zodi zeduggún pre-plan Ruáinggalla bóliyaré zalem Mog bagiye, Bormar zalem hókumote, ar héndilla aró dec duniyai, Borma, Bangladec, iín beggúlune gorí aiyédde héttu nizolla zodi ekkán cóñçomikka uhuda, cóñçomikka zodi mouka, opportunity mouka fade óile héddurot accept gorí dháñ gorí lofélaiyaré nize razi ói zabogói, ar nize fáidalla bóliyaré fura koumor gelde 80 bosór lóti Ruáingga maa bóinainde, baf báiyainde, masum ókkole diyé dé kurbanir uzu báfi nosaibó. Motolob, tuñí Ruáingga zati honó ottór mazé cíkari bonile bonogói, yá cíkar bonile bonogói, mogor kutta honódin noboinno. Kiyólla, kuttar ekkán háisiyot asé dé, cíkar uijjonto foóñsa dé, kuttaye kedai kedai cíkarire. Yá yó Mog Bormaiye Ruáingga zatiré cíkarot félaibólla bóliyaré tejjang niyalai diyé sairó dhákottu, héçe bútore Ruáingga koumor ziín tejjang asé híin ó, motolob, óroin ciyari hodún faijjaiye kutta loiyaré za de, ar hodúne sél loi za, ar hodúne zal loi za. Yá yó Ruáingga zatiré cíkar goríbolla boóut dhílla tejjang ókkol sél loi, zal loi, kutta loi niyalai diyé. Hé boóut dóronor cíkari híinottú basibólla Ruáingga bái boinain beggúlune zar kucíc te goró. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla e zalem Mog bagir torfóttu ekkán statement diyé, statement híyanor mazé hoiyekkán hotá zoruri elan goijjé dé, Arkanot asé dé tamam zati beggúlonottú bonduk dóra foribó, larái goríyaré nizor decóre azad gorá foribó, Mog bagit góli, yián elan goijjé, héçe honó zator zikir nógoré. Yárbaade ehón lóti Arkanottú honó manúic ókkolóre niyoli zaito nodibó, manúic ókkol niyoli zargói dé hítararé rukíbo. Motolob, bicí dhoilla jútha misá hotá ókkol leikké dé asé, ziín Ruáinggalla bóliyaré dhoóñr perecani musibotor hotá. Ruáingga bái boinain beggúlune ekkán hotá zorur yad raikkó, ehón Mog bagiye zibá cal gorér, Mog zati moribár age Ruáingga zatiré age mari félaiyum, yián moksód. Buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.